Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, asin uya ang bareta sa oras na ini. Bilang kan bihikulong nagaagi sa intersection sa Peña Francia asin Magsaysay, pinagbilang kan Public Safety Office. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Huli kan mga tuyaw na nare-resibi kan Public Safety Office dapit sa volume kan bihikulo na nagdadalagan sa syudad kang Naga na nagkakausa ni magabat na bulos kan trapiko urog na sa mga intersection. Pinagmarahay ni Public Safety Office Head Rene Gumba na pag-adalan ang intersection sa Magsaysay, Libuton, Francia, Sinman, San Felipe. Inot, pinagpa-estimate ko sa satuyang technical team so traffic density. So estimate ka mga bihikulo igdi sa satuyang lugar. Gamiton tang ehemplo ini yung MT Villanueva going to Magsaysay, halimbawa. Sa kada oras, day mababa sa 1,000 bihikulo ang nagagamit ka iyan per hour. So you can just imagine on a daily basis, 12 hours to 24 hours consideration. Sa Peña Francia Avenue from Centro, Patawid, nasa 378 vehicles per hour. Itong Magsaysay, Patawid man sa Francia, Pasiring Francia, Libuton or San Felipe, 639 vehicles per hour. Huli kay ni ang intersection lang subod sa Peña Francia, Magsaysay asin Libuton area, may 2,000 na lulunadan ang nag-aagi. So kung hihilingon mo yung intersection sa nang iyan, day mababa sa 2,000 na sasakyan ang satuyang pinagmamanihar kada oras. So arog na po kayan so density kang satuyang vehicular traffic igdi sa satuyang syudad kung gagamiton tang ehemplo yang intersection na yan. Mientras tanto para makatabang sa pagpapagyan kang bulos kan trapiko sa kalaban kan Peña Francia si Magsaysay, pinagbukasan man subot ang zipper lane sa nasabing lugar. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sesyon kan mga barangay asin sangguniang bayan kang Libmanan Camarines Sur planong gibuon ngunya na Oktubre. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Plano niya na bulanin Oktubre, pupuon na ang mobile session sa kada barangay sa Banwanin, Libmanan, Camarines Sur, kaibahan ang sangguniang bayan. Sigun kay Vice Mayor Jerry Tendero, ang nasabing plano kan SB Libmanan, obheto na maaraman ang mga problema sa kada barangay, asin na mapag-ulayan sa session na tanganing masolusyonan. May start po yan ngunyan na October. Saro po yan sa pangako ni Vice Mayor Tendero na magkaigwa kitang mobile session sa mga barangay para madamog ta si mga sentimento ka mga hali sa barangay mismo na di na sila maigdi sa sentro. Naimbitaran mi sinda sa session, makakapagtaram sila dumang kung ano ang gusto nilang ipaabot sa mga opisyal kang banwaan and then sa LGUs kung ano ang gusto nilang mangyari. Napakagayon po kayan, first ever po yan sa kung di ako napapasala sa council o sa Bicol, pero mapako naisip na nag-arog kayan. Ikaw nagkakaigong session pero bago sa barangay ginigibo. Pwedeng sa syudad, bigaro kayo, pero hindi sa plano ko sa barangay na raw. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Asin yan ang mga bareta sa aldaw na ini. Padagosan ang magantabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kan sa indong pagantabay.